children! Good morning, Mrs. Spelling! Dov'è la mia mantellina? My cape? Where is my cape? It's in the bin. Nel secchio della spazzatura! Who put it in the bin? You did. Io avrei buttato la mia mantellina nel secchio, ma figuriamoci! E invece è vero, ce l'hai messa tu. Bubbole! Facciamo l'appello. È senza speranza. Roll call, everybody! Zoe! Here. Laurie! Hi. Amy! Yes. Robbie! I guess. Sophie! Yup. Jack! I'm in. We are ready to begin. Benissimo, oggi scriviamo notebooks, Notebooks, pencils pencils, e scriviamo una frase con la parola arcobaleno. Rainbow. Rain, pioggia, bow, arco. Go! I like to look at rainbows. In the sky, I see a rainbow. R-A-I-N-C-O-W. Rain cow. Ciao, come te la passi? Fine. Mrs. Spelling, I made a fumble. A fumble! Fumbles are as naughty and as tricky as can be. They can crawl and they can jump and they can bite your knee. If you have to spell a word, you better get it right, or you'll have a fumble running in and out of sight. All right, is it in here? Yes, it is inside my school bag. E allora esci dalla cartella di Jack. Coraggio! Is it raining? No, non piove per tutte le puzzole. Metti via quell'ombrello, ok? E adesso esci. Come out of the school bag, please. Hello, Mrs. Melling. Home. That is not funny. Non fa ridere nessuno. Prendi il tuo cattura fumble, Jack. Coming. See you later, Mrs. Delling. Ha, ha, ha. Here it is, my baseball glove. Good. Now get that fumble from inside the school bag. Come with me, Fumble. Sulla lavagna. There's my fumble. Lo vedo. Andiamo a correggerlo. Allora, mucca strisce, dici un po'. Who are you? I am a rain cow, but I look like a rainbow. I am a rain cow, but I look like a rainbow. Moo. Rain cow, una mucca da pioggia. Io volevo scrivere rainbow, arcobaleno. Arcobaleno, ma invece della B di bow, arco, I put a C for cow. Mucca. Che fa? sta mangiando, sta masticando, she's chewing. Già. Senti Jack, prendiamo le fumble words, go. Ok. Ouch. Dammi le tue parole, rain cow. Ouch. Mi sta picchiando con l'ombrello. L'ho vista, fai la brava, rain cow. There. Cow. C-O-W. Cow. Bravissimo, mucca, cow, C-O-W. Robbie, che cosa fanno di buono le mucche? Cows give milk. Yes, M-I-L-K, milk. Next word, go Jack. Bow. B-O-W. Bow. Bow, arco. Una frase con bow, Robbie? I have a bow and arrow. Oh, an arrow. Ma che cosa fai? Vai subito a riprenderti quella freccia. There, torna qua. Last word, Jack. Rain. R-A-I-N. Rain. Rain? Metti via quell'ombrello, buffona. Allora, which one is the wrong word, Jack? Cow. Cow. La parola sbagliata è cow e noi la eliminiamo. Go! Cow?
Yes! Ok, adesso si uniscono le parole corrette, rain e bow, e abbiamo finalmente un arcobaleno. My colors. A rainbow! We did it! Correction complete! MRSSPELLING. Mrs. Spelling, that is me. Spelling words from A to Z. MRSSPELLING. Mrs. Spelling, that is you. Spelling words from A to Z. Mrs. Spelling, Yes, Zoe? where did Rain Cow go? Ah, tornerà, non ti preoccupare. Appena uno di voi farà di nuovo lo stesso errore di spelling sulla parola rainbow, pesky pixels.